Накь 13 лагьай августдиз йикъан кьвед лагьай паюна муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов са жерге жавабдар къуллугъчиярни галаз, алай вахтунда хуьрерин школаяр цӀийи кӀелунин йисаз гьазур хьунин гьалар ахтармишиз, Курхуьруьн сад лагьай нумрадин, Кьулан, Вини ва Агъа СтӀалрин школайра хьана. Малум тирвал, исятда райондин вири школайра ремонтдин гьерекатар худдик ква. И жергедай яз вад школада республикадин кьилин школаяр туькӀуьр хъувунин «150 школа» проектдик кваз ремонтдин кӀвалахар давамзава. Идахъ галаз сад хьиз ругуд школада, Курхуьруьн сад ва СтӀалрин пуд хуьруьн школайра цифровой ва гуманитарный хилерай чирвилер гудай образованидин центраяр тешкилзава. Ихьтин центрайрихъ галаз сад хьиз цӀийи истемишунрин бинедаллаз школайра медицинадин кабинетар, къулай чими туалетар кардик кутунин гьерекатарни кьиле тухузва. Йикъан ахтармишунра муниципальный райондин кьил чкайрин жавабдар къуллугъчийрихъ, кӀвалахар тамамарзавай устӀаррихъ галаз таниш хьана, жузунар авуна ва вичин меслятар къалурна. Школа ерилай гуьгъуьниз райондин руководитель шегьердин къулай шартӀарин программадай Кьулан СтӀалдал кардик кутазвай паркунин майдандални хьана. Мад вучиз лагьана, итӀани вучиз? Амма агъуз парк жезва. Огородить на, мизадир, на 200 метров в длину. Дальнейшее предложение для них сетка. Понял. И вучаре, и абу, как бы сказать? И куьне изакла. Тачка агъуз жезва. Тачка агъуз жезва туш. Там плитка инал къвезвани, инал плитка къвезвани, ид винелайни плитка къвезва. Я, им квевай икӀ агъада авуртӀана, чаз проект гайивал. Ну, гила квез лугьузва са, чеб лугьузва. Плитка инал къведа. Гила абуру винидихъ галаз сад къведа. ИкӀа инал плитка къвезва. Чапдиз къвезва ман гьана. Ичка, если что, скосить. Ступенька жезва. Кьве патай кӀарар жезва, юкьвай пан. Къе, 14 лагьай августдиз, муниципальный райондин кьил районда кьиле тухузвай эцигунар физвай объектрал хьана. Школайра тухузвай ремонтрин гьерекатар нубатдин сеферда ахтармиш хъувуна. Ахтармишунрин къекъуьнра муниципальный райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лаци Саружева ва са жерге райадминистрациядин жавабдар къуллугъчидини иштиракна. Сифтедай райондин кьил ЦӀийи хуьруьн, Герейханован хуьруьн ва Эминхуьруьн школайра ремонтрин кӀвалахар, образованидин «Точки роста» центрайрин кабинетар туькӀуьрзавай чкайра хьана. Гуьгъуьнлай райондин кьил ЦӀийи Макьарин хуьруьн юкьваллай ял ядай парк тешкилзавай чкадал хьана. Къе накь чун са шумуд югъ я и чи образовательный учрежденийрал глава муниципального района Нариман Шамсудинович кьиле аваз ахтармишиз фенва. Накь чун са шумуд школадиз фена, Вини СтӀалри, Кьулан СтӀалри, Агъа СтӀалри, Куркентди, исятда къенин юкъузни чун атанва Эминхуьруьн Герейхановский, Новомакинский школадал, исятда объектдал атанва по комфортной среде Новомакинский сельский поселениеда эцигзава. Ну, заз икӀ лугьуз кӀанзава, им са шумуд йис я чна программада республиканский иштирак ийиз по комфортной среде, пуд объект цӀи, чаз вад объект авай тир, ахпа и «Точки роста» лугьуз чаз ганва ругуд школа, гьана ремонтный кӀвалахар кьиле физва, ахпа программа ава 150 школ, гьанани чна вад школа исятда ремонтный кӀвалахар физва. Гьелбетда, иник глава муниципального района Нариман Шамсудиновичан гуьзчивилик ква чна гьазурна проектар, сметаяр, вичи программа иштиракун патал представить документар, исятда чи Дагъустандин программада чи районди хъсан иштирак ийизва. Исятда авайвал лагьайтӀа, по программе 150 школ, чна кутунва вад школа, аник катзава и ДаркӀушрин, Казмаляр школа, Шихикентский школа, Куркентский первый школа, ахпа Новопоселковый школа и Ортастальский школа. Исятда вири школайрин торгар кьиле фенва, аукционар фенва, победителар хьанва, исятда чи строительный организация, фирмайри гьанал хъсандиз кӀвалах кьиле тухузва. Алатай йисузни чна Шихидхуьруьн, ДаркӀушрин и программада иштиракна, гьана ремонт кӀвалахар авур тир. Гьелбетда, районда чаз почти 80 процентдилай гзаф яз чи куьгьне школаяр, 60-й, 20-й, 30-й годрин эцигнавайбур я. ГьакӀ хьайила еке пулар, пулун харжияр герек къвез и кӀвалахар ремонтун патал. Шихидхуьруьн школани чаз авур тир са корпусда. Гьана чна исятда давамар хъувуна, цӀинин йисуз ДаркӀушрин, Шихидхуьре ремонт кӀвалахар кьиле фена, цӀи учебный годдиз гьана чи аялри тарсар гьабур кьиле фида. Ахпа Куркентский первый школада чаз чи 100 школ, цӀи 150 школ программада иштиракна. Гьана чаз чна къавар дегишарнатӀа, исятда внутренний кӀвалахар, абур, пол, потолокар, цлар, гьахьтин кӀвалахар кьиле физва. Ахпа Новопоселковый школа, гьелбетда, еке школа я, школа фад эцигнавайди 60-й годриз, почти 600-лай виниз гьана аялар ава, бес жезвач, и фикир я Нариман Шамсудиновича главади, гьана учебный корпус эхцигун патал обращенияр са шумуд сеферда чи правительстводиз, глава республикадин тӀварцӀихъ. И Ортастальский школада чна къавар дегишарзава, 90-й годриз эцигнавайди я школаяр, гьелбетда, тӀили къвезва, марф атай вахтунда ихьтин мумкин гьанал ийизва. Гьелбетда, лугьун лазим я, лугьуди чи районди, вучиз гьа школаяр кутунва, вучиз лагьайтӀа 2 миллион пул чи республикадилай ахъайзава, 5 процент, 100 агъзур чна районный бюджетдай кутазва, абур ремонтун патал. Куьмек гузва чаз завод минеральных вод Ричалсуди, ахпа Шайдаев Зураб Турабовича Куркентский школа ремонт ийизва, ихьтин чиз частный спонсорар ава, куьмек гузва. Ахпа Кьулан СтӀалрин агьалияр ава, ЦӀийи чи предпринимателар ава, куьмек гана, почти миллиондилай виниз агакьна гьа кьве школадикни дополнительный ихьтин неналоговый, бюджетный, внебюджетный средстваяр, гьабур кутуна и ремонтный кӀвалахар кьиле физва. Авайвал лагьайтӀа, гьелбетда, 1 сентябрь къе йикъара алама са 10-15 югъ аламайди. Ахпа глава республикади са шумудра совещание тухвана и чи образовательный учреждение гьазурвал хьун патал учебный годдиз. ГьакӀ хьайила и патахъай чна администрация пулар выделятьна, ремонтный, куьлуь ремонтриз, покраска, побелка, къене патал кӀвалахризни гьелбетда еке пулар выделятьна, гьа кӀвалахар кьиле фенва, и школаяр, за квез авай лугьун. Йикъара инал Гамидуллагь Исмаилович атана, полностью обходить авуна Нариман Шамсудинович Гамидуллагь Исмаиловича чи структурадин, образованиедин, муькуь УКС-дин работникарни галаз. Вири образовательный учрежденияр, и дошкольный образовательный учрежденияр вири ремонтный кӀвалахрин гьазур хьанва. Ну, гьелбетда, инал и вот за лагьай школаяр гьана ремонт кӀвалахар жеда, гьабурни ближе 25-му, 30-го числа гьабур ремонт кӀвалахна, гьабурни гьазур жеда. И авазва чаз «Точки роста» лугьуз программа. Гьа программада чна чи местный бюджетда выделятьна средстваяр са шумуд виш агъзурдикай, 700, 800 килигна школайриз. Гьа кӀвалахар чи кьиле физва вад школада, ругуд школада. Куркентский первый школада, Ашагастальский, Юхаристальский, Ортастальский, Гереханов первый школада и Эминхуьруьн образовательный учреждениеда. Исятда къенин юкъузни чун, работникар, Нариман Шамсудинович кьиле аваз фена школайриз, кӀвалахар хъсан кьиле физва, ахпа гьар школада жезва кьве-кьве кабинетар, гьабур специально технологии, ОБЖ-дин, информатика кабинетар жезва, ахпа вичин къайдаяр ава, вичин нормативар ава, СНИП-ар ава, гьабур соблюдатьна, гьа месэлаяр исятда кьве йикъан къене, гьана оформление авун къене патал мебельный заказ ганва, гьана чна, гьаниз отдельный мебельный кӀанзава, гьабурни кьиле физва и месэлаярни. Ахпа авазва чаз, гьуьрметлу юлдашар, инал Асамудин Алиевич, чаз Новомакинск глава сельского поселениедин, пуд, шаз вад авайтӀа чаз объект по комфортной среде, цӀи пуд объект ава. Кьулан СтӀалра парк, детский площадка жезва, и Испикский определительный участок, гьанал 2-3 сотыхди чкадал, гьанал чна ийизва детский площадка, исятдани Новомакинский, инал чухсагъул лугьуз кӀанзава Асламдин Алиевичаз, любой ихьтин месэла, инал мини-футбольный поле кваз, гьихьтинди республиканский программада участвовать авуна, гьам даже вичи непосредственно соглашение заключать авуна поселениедихъ галаз. Исятдани им шумуд сотых я, Асламдин Алиевич? 27 сотых. 27 сотых чилел исятда эцигунин кӀвалахар физ. Инал детский площадка, аллея жеда. Квез аквазва, гьуьрметлу юлдашар, Кьасумхуьруьн паркуна йифиз аялар, хизанар, инсанар катиз, калтугиз ацукьдай чка жезвач. Кат-калтуг авач, гьар йифизва. ГьакӀ аваз муькуь ЦӀийи хуьруьн площадка, муькуь кьиле, ахпа инал МЧС-дин къвалал и кьулан столар фидайла гьанал ала. Ну, ибур чаз халкьдиз ийизвайди я, къвезмай несилдиз ийизвайди я, тербия гун патал, гьабуруз са машгъулат хьун патал, гьабуруз са къекъведай чка хьун патал, и кӀвалах ийизвайди. Исятда квез аквазва инал и пуд объектдални чи подрядчикар определить хьанвайди я, аукцион объявить авуна, и кӀвалах кьиле физвайди я. Ахпа 3 миллиондилай виниз агакьна авазва и кьулан столри, 3 миллиондилай виниз агакьна ава чи Новомакинский, и почти 2 миллиондилай агакьна чи Испикрин анал жезва. Гьанани, гьаникни пул квайди я и районный бюджетда, и республиканский бюджетда, и местный поселение бюджетда. ГьакӀ има и кӀвалахар квез аквазва. Исятдани са зур вацра къене искани акваз квез газетни хьана, ина ограждение жезва, агална, ацукьдай чкаяр жеда, площадкаяр жеда, инал детский площадкани жезва, спортивный площадка жезва, воркаут площадка, освещение, ихьтинбур жеда. За икӀ лугьун, гьелбетда, гзаф глав поселенияр аваз инал за тӀварарни кьуна, и хуьруьхъ, халкьдихъ, къвезвай несилдихъ ялзава. Гьелбетда, вири хуьрера хьана кӀанзава чаз ихьтин абур. Кьуна михьиз коммерческий магазинрини агалнавайди я, торговля авай туш, гьакӀ чилер кьуна са шейни алачиз, и бизичка юз алатай хат, 25 йисан девирди вилик гана, гьакӀ има тӀалабда глав сельских поселенийрикай, гьакӀ инсанрикай ихьтин чкаяр тун. Тун, чаз къенлай кьулухъ ихьтин площадкаяр жеда, къенлай кьулухъ чаз герек къведа школаярни, детсадарни, культурный учреждениярни, клубарни, гьабур чаз четин жезва. И кӀвалахар амидай вахтунда чилер жагъизва. ГьакӀ има адакай кьуна гьа, са шейни алачиз гьакӀ цагъанламиш хьана, им дуьз жедач. ГьакӀ има заз чиз и кӀвалахар хъсандиз кьиле фида, хъсан женида, вучиз лагьайтӀа ибур республикади, гьукумат кьиляй вичи, президентди, гьукуматди, Нариман Шамсудинович главади чи райондин гуьзчивилик кваз кьиле физвайбур я, заз чиз ихьтин хъсан жеда. Исятда чи къвалал акъвазнава начальник управления образования везифаяр амизвайди Гьуьсейн Рабидинович, ихьтин жегьил специалист я, аквазва йикъарани гьикӀ атанатӀани, ахпа вичин работникарни галаз ихьтин гьар юкъуз амвайди. ГьакӀ има заз нани кьве гаф вуч четинвилер ава, гьикӀ жеда лагьана кӀанзава, амма Гьуьсейн Рабидинович. Дугъриданни, исятда Лаци Абидиновича куьне лагьайвал, и чна райондин школайра иштиракзавай и программайра сад «Точка роста», вири ругуд школа чи районда, Дагъустанда санлай 168 школа ава. Ругуд школада кьве-кьве кабинетар гьазурвал акуна, районда вахтунда пул ахъайна, подрядчикни ругуд школадин добросовестный кас я, вичи амида, вичи гаф гайивал 15 августа куьтягьда лугьузва, значит, гьар къуз чи работникар авайди школайра, дуьз, хъсан современный евроремонт авуна, кьве-кьве классар, 40 квадратдилай виниз авай площадьдал хканва, вернее, пока хкуда гьада, и министерстводи по федеральной программе образования, национальный проект «Современная школа» программа я, гьада миллионни 800 000-ди оборудование хкизва кьве кабинетдиз. Имни ихьтин школайриз хъсан ам я. Гьадалай гъейри, ина лагьайвал, гьа 150 школадани кӀвалахар кьиле физвайди, график соблюдать жезва к 25 августа. Единственное, вот квез, Лаци Абидинович, чизвайвал, куьн зегьметдал, Нариман Шамсудиновича, чи депутат Абдуллагь Исмаиловича вири подключаться хьана, Актастальская школа кьвед лагьай потокдик акатайди я, гьадаз аукционни хьанва, гьабуруни къаварни дегишарда. Ада амай 59 образовательный организацияни районди акт приёмкаяр чна вахтунда по графику ракъурнава, министерстводиз информацияр вири ракъурнава, цӀийи учебный годдиз чи коллективар гьазур я. Дуьз я. Чухсагъул, четинвилер авани? Куьмек мад герек я администрациядай? Администрация куь гьар къуз чизвайди я, контроль, Нариман Шамсудинович, куь контроль авайди я, чаз навстречу къвезвайди я. Авай вопросар текущий, хьана хьайитӀа чаз решаться хьанваз кӀан жезва, заз гьелелиг ахьтин авач. Мад заз икӀ лугьуз кӀанзава, и школайрихъ галаз чилер патахъай. Эхиримжи 7-8 йисан, 10 йисан къене Нариман Шамсудиновича гьикьван зегьмет чӀугуна гьана чухсагъул школади, атӀа девираз ганва тӀимил участокар, гьелбетда, абур хьанва, гила чна мизач, хвена участокар, гьичди багълар арадал хквез. Исятда чи Новомакинский школада чуьмягърин багъ кутуна, чухсагъул директордиз, еке ам жезва. Вини СтӀалра ана багъдиз фена чи школадин, гьана питомник авунва касди. Са шумуд виш къелем ава гьана. Им жезва. Герейханован школада Нариман Шамсудиновича къаракъурни специалистар гьана багъ кутур тир, теплицаяр авуна, багъ кутуна, гьихьтин арадал атана, исятдани полив физва гьана. Кьасумхуьруьн школада чи Бабаев Магомедзаевич, начальник управления сельского, ракъурна чна, къелемар за къачуна гьаниз, за гъайиди къелемар. Исятда хтун багъ, гьихьтин багъ арадал атана. ГьакӀ вири школайра ава, гьакӀ има и директор школы гана тӀалабна кӀанда, детсаддиз заведующий, озеленение, цуьк безетмишунин, къелем акӀурун, гьадахъ гелкъуьн, ахпа гьам пака аялризни пример я. Гьадан поливать авун, ахпа ихьтин хъсан, анал ДаркӀуширни гьикьван чил ава, шумуд гектарла чил ава, гьана чуьмягъ багъ кутунва. ГьакӀ има заз чиз, и патахъай куьнени, гьа теплицаяр хьайитӀани, гьана са хач жеда, ам жеда, гьам арадал къведа, ишлемишда, и первый, четвёртый класс, ам гузва, тӀуьн гузва школайра. ГьакӀ има заз чиз, и месэлаяр хъсандиз, гуьзчивилик кваз куьне амукьна кӀанда. Ахпа за инал Асламди Алиевич, гьуьрметлу юлдашар, им глава сельского поселения са шумуд йисуз кӀвалахзавайди я. Ахпа и глава поселениеди вичин зегьметдалди вири программайра иштиракзавайди лугьун, гьакӀ има и Чуьхвер хуьруьн поселениедик ква, еке хьанва, Новомака вуч еке ам я, ахпа дагъда ана чилер ава, отгонный чилер и поселениеди, еке поселение, гьакӀ има Асламди Алиевич, ихьтин, исятда чун аквазва хьи, инал видеокамерани чна эцигнавайди я. И Минстройди гуьзчивилик чи объектар эцигнавайди, пуд объект видеокамера я. ГьакӀ има инал кӀвалах гьикӀ физватӀа, площадкадал за куьне агакьна кӀанзава, Асламди Алиевич. Ваз фертухъ чухсагъул, ну, объект башламишдалди чун Нариман Шамсудинович кӀвалах атана хьиз, виридалай районда гьилай хуьруьн жемятар, виридаз чиз информация авазва, инал 27 сотых чиз чна выделить резко тадиздаказ, свидетельство права собственности къачуна и парк авун паталди, и чухсагъул райондин руководстводизни и хуьр чна выделить и чка сквер авун паталди. Тендер, конкурс выиграть фирмади, дербентский фирмади, алаз квез гьи къайдада кӀвалахар вилик физватӀа, буквально са 10-15 йикъан къене инал еке изменения хьанва. Чна кӀвалахар, и земляной кӀвалахар вири чна авурди я администрацияди. Вучиз лагьайтӀа абур проектдик квай туш абурун, финансар бес тежез акурди, 3 миллион агакьна пул амунвайди, выделять авунвайди. И чилин кӀвалахар, земляной кӀвалахар вири администрацияди авунвайди я, гьакӀни и хвал авайди юкьвадал физва, гьамни чна отводить авуна, лотокар туна. Лотокар тун хьиз хъсандакай исятда кӀвалахар вилик физва. Ну, жезвай куьмекар чнани ийизва, абур подрядная организация, дуьз, достойная организация, заз чиз, специалистар авазва, экуьнин нядал даже 6 часов, 7 часов къвез, кӀвалах башламишзавайди мичӀи жедалди. Рагъ авай къван тӀимил секин жезва абур. Алай материални хканва, заз чиз, спортивный площадка жеда анал. Анал жезва по проекту килигайла чун детский площадка, озеленение, скамейкаяр, ночное освещение, ограждение. Са гафуналди, халкьари ягъазвачир башламиш авурла, и кӀвалах ийида лагьана. Са и кӀвалах ваъ, футбольный поле са пуд-кьуд йисуз башламиш авурла лугьудай тир, абуру ийидай туш. Жедай, жемятар, зегьмет чӀугуна кьиле, кьиле къаст авуна эцигайла, кьилиз акъатдайди вири. Только сифтени-сифте и авун кӀанда месэлаяр, общественный кӀвалахар вилик тун кӀанда. Мая хата с края лагьана кӀандач, жуван пай кутун кӀанда, гьина хьайитӀани, гьина кӀвалах алачиз, алачиз хьайитӀани, общественный кӀвалахрик вилик тун кӀанда. Ихьтин чкаяр тун кӀанда, лагьана са динчла авал. Амач, зун 12 йисан кӀвалахиз федеральный трассада къерехда авай хуьр я им. Ава месэла вуч къвезвайбур вири, заз магазин эцигзавай цил це, заз атӀа цил це. А так ихьтин общественный кӀвалахар исятда чаз Чуьхвер хуьрел возможность авазва программада кхьена садик эцигдай. Чил авач исятда. Чил выкупать авуна кӀанзава исятда. 45 сотых чил кӀанзава исятда. Гьукумат лугьузва исятда, представить документар с 1 января эцигда садик на 100 мест. Чун гила исятда гьахъ агъудавайди я, Нариман Шамсудиновичани, Амир Исмаиловича хтана хьиз, чун исятда кьве-пуд чка определять авунва, ма садик хуьруьн юкьвал жедай, жезмай кьван, туш, къерех эцигдай туш кьван. Ахпа гьахьтин кӀвалахар чна вилик кутаз алахъзава, И чкани умудиз чна са 10, 15, 20 къуз зачиз проект абур нормаяр, абур срокар ибур ятӀа, до 15-го зачиз октября гьикӀ ятӀани абур куьтягьзава чиз чка. КӀвалахар хъсан вилик физва, эхь. Мад, гьуьрметлу юлдашар, за лугьун, исятда чна Нариман Шамсудиновича указание, поручение гана, анал память стела цӀийизвайди Скорбящая мать. Чаз гьа вичи памятник ама Питерда, чи ама авайди, скульптор авайди лезги. Шериф Шахмарданов. Шериф Шахмарданов вичин патай ганвайди. Ам гьазурна, гьам чна хкана, анал шумуд сотых чил хьана. Анал хьана ама, 5 сотых, 3 сотых. 3 сотых чил, гьам рекьин къерехда жеда, гьанал освещение жеда, ачутӀа са скамейка жеда, вичин монумент жеда, гуьрчег са ам жеда. Вучиз лагьайтӀа гьаман мад федеральный трасса я, чи алатай девирда дяве телеф хьанва, чи и чкадал тылда хьанва, инал каш-мекь акуна, азиятар акунвайди, гьакӀ абуру эцигзавайди. Гьам мад аялар патал, къвезмай несил патал, воспитание патал ийизвайди. ГьакӀ ма заз чиз, Асамудин Алиевич, Гусейн Абидинович, и Нариман Шамсудинович гуьзчивилик квай кӀвалахар чна вахтунда тамамарна, заз чиз, эгер чна и цӀийи йисуз программа иштирак авуртӀа, къведай йисни гьадалай аслу я. Чаз республиканский программа иштиракиз регьят жеда, вучиз лагьайтӀа чна вири и кӀвалахар кьилиз акъудзава вахтунда. ГьакӀ ма сагъвал хьуй, чи районда агалкьунар хьуй, ихьтин кӀвалахар жезмай кьван генани гзаф.